Undrandi. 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 Ímyndunarafl. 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 Ástand. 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 Til. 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 Neikvætt. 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 Breyting. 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 Hugmyndafræði. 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 Áfram. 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 Drög. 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 Meðvitað. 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 Undrandi. Undrandi. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Ástand. Ástand. Til. Til. Neikvætt. Neikvætt. Breyting. Breyting. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Áfram. Áfram. Drög. Drög. Meðvitað. Meðvitað. Þyrla. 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 Skýjakljúfur. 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 Forvitin. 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 Dýrmætur. Dýrmætur. Dýrmætur.
Dýrmætur. Árangur. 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 Lítra. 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 Ráðgáta. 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 Heimsækja. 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 Nákvæmlega. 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 Ríða. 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 Þyrla. Þyrla. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Forvitin. Forvitin. Dýrmætur. Dýrmætur. Árangur. Árangur. Lítra. Lítra. Ráðgáta. Ráðgáta. Heimsækja. Heimsækja. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Ríða. Ríða. Þú. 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 Meða. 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 Þorp. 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 Athygli. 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 Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Konkulo. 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 Endurvinna. Endurvinna.
Endurvinna. Endurvinna. Fluga. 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 Dögun. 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 Þú. Þú. Meða. Meða. Þorp. Þorp. Athygli. Athygli. Við hliðin á. Við hliðin á. Könguló. Könguló. Endurvinna. Endurvinna. Fluga. Fluga. Dögun. Dögun. Dýragarðinum. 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 Hljóðnemi. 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 Froskur. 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 Ætla. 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 Olusk. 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 Búnaður. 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 Sturtu. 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 Öruglega. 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 Fólk. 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 Meðlimur. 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 Dýragarðinum. Dýragarðinum. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Froskur.
Froskur. Ætla. Ætla. Ósk. Ósk. Búnaður. Búnaður. Sturtu. Sturtu. Öruglega. Öruglega. Fólk. Fólk. Meðlimur. Meðlimur. Myrkur. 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 Orka. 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 Skipta. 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 Andaðu. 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 Kipper. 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 Ræða. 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 Efni. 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 Öldungur. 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 Máltíð. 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 Nema. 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 Myrkur. Myrkur. Orka. Orka. Skipta. Skipta. Andaðu. Andaðu. Kipper. Kipper. Ræða. Ræða. Efni. Efni. Öldungur. Öldungur. Máltíð. Máltíð. Nema. Nema.
Uppáhalds. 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 Bilen. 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 Allt. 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 Meiðsli. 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 Áhugamál. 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 Stangir. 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 Varið. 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 Fylgja. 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 Fallíf. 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 Líffæri. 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 Uppáhalds. Uppáhalds. Bilen. Bilen. Allt. Allt. Meiðsli. Meiðsli. Áhugamál. Áhugamál. Stangir. Stangir. Varið. Varið. Fylgja. Fylgja. Fallíf. Fallíf. Líffæri. Líffæri. Af. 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 Hugsa. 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 Eftirfylgni. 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 Kafli. Kafli. Kafli.
Kabli. Hringur. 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 Bónus. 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 Alvarlegt. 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 Etja. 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 Professor. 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 Skarpur. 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 Af. Af. Hugsa. Hugsa. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Kabli. Kabli. Hringur. Hringur. Bónus. Bónus. Alvarlegt. Alvarlegt. Etja. Etja. Prófessor. Prófessor. Skarpur. Skarpur. Aðlandi. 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 Hljóður. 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 Hrísgrjón. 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 Staða. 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 Ól. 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 Rust. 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 Tæki. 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 Verja. Verja.
Verja. Verja. Vävja. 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 Tilne. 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 Adelante. Adelante. Hljóður. Hljóður. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Staða. Staða. Ól. Ól. Rusl. Rusl. Tæki. Tæki. Verja. Verja. Vefja. Vefja. Tilni. Tilni. Flugmaður. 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 Þjóta. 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 Veikur. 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 Bundin. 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 Kylfu. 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 Takmörk. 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 Samþykkja. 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 Vináttu. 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 Ljómandi. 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 Sjómaður. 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 Flugmaður. Flugmaður. Þjóta. Þjóta. Veikur.
Veikur. Bundin. Bundin. Kylfu. Kylfu. Takmörk. Takmörk. Samþykja. Samþykja. Vináttu. Vináttu. Ljómandi. Ljómandi. Sjómaður. Sjómaður. Saltur. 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 Svar. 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 Nauðsynlegt. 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 Hætta. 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 Engin. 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 Samina. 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 Verð. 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 Hækka. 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 Útskrifast. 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 Saltur. Saltur. Svar. Svar. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Hætta. Hætta. Engin. Engin. Samina. Samina. Verð. Verð. Hækka. Hækka. Útskrifast. Útskrifast.
Krabbi. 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 Erfiðleikar. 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 Sauðfé. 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 Körfubolti. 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 Prinskessa. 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 Kallaður. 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 Hrista. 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 Armur. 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 Læknir. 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 Hvort. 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 Krabbi. Krabbi. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Sauðfé. Sauðfé. Körfubolti. Körfubolti. Prinskessa. Prinskessa. Gallaður. Gallaður. Hrista. Hrista. Armur. Armur. Læknir. Læknir. Hvort. Hvort. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Menga. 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 Viðauka. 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 Leiðtogi. Leiðtogi.
Leðtogi. Grím. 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 Hátíð. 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 Náttúrulegt. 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 Hjónaband. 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 Vísindaleg. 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 Hirðir. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Menga. Menga. Viðauka. Viðauka. Leiðtogi. Leiðtogi. Grím. Grím. Hátíð. Hátíð. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Hjónaband. Hjónaband. Vísindaleg. Vísindaleg. Hirðir. Hirðir. Veitingastaður. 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 Sjávar. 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 Tilgangur. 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 Lengur. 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 Djúft. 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 Krakki. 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 Arkitekt. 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 Verkfræðingur. Verkfræðingur.
Verkfræðingur. Verkfræðingur. Lífið. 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 Snúa. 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 Veitingastaður. Veitingastaður. Sjávar. Sjávar. Tilgangur. Tilgangur. Lengur. Lengur. Djúft. Djúft. Krakki. Krakki. Arkitekt. Arkitekt. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Lífið. Lífið. Snúa. Snúa. Gelta. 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 Naut. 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 Teikna. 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 Hæpni. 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 Gera. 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 Vöxtur. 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 Ómskoðun. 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 Deila. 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 Samband. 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 Félagsleg. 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 Gelta. Gelta. Naut. Naut. Teikna.
Teikna. Hæpni. Hæpni. Gera. Gera. Vöxtur. Vöxtur. Ómskoðun. Ómskoðun. Deila. Deila. Samband. Samband. Félagsleg. Félagsleg. Hvað? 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 Skáp. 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 Flak. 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 Roller. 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 Erfðafræðilega. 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 Skilyrði. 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 Blóð. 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 Pilla. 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 Nutta. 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 Ömurlegt. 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 Hvað? Hvað? Skáp. Skáp. Flak. Flak. Roller. Roller. Erfðafræðilega. Erfðafræðilega. Skilyrði. Skilyrði. Blóð. Blóð. Pilla. Pilla. Nutta. Nutta. Ömurlegt. Ömurlegt.
Superman. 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 Herferð. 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 Vegfarandi. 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 Unsa. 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 Hraður. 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 Sársauki. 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 Það. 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 Sjúkdómar. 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 Framleiðandi. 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 Temja. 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 Superman. Superman. Herferð. Herferð. Vegfarandi. Vegfarandi. Unsa. Unsa. Hraður. Hraður. Sársauki. Sársauki. Það. Það. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Framleiðandi. Framleiðandi. Temja. Temja. Gen. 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 Dove. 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 Saga. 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 Dauður. Dauður. Dauður.
Dauður. Veðurfar. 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 Byrðast. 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 Heiðarleiki. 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 Tákna. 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 Leikskóli. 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 Vanrækslu. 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 Ken. Ken. Dúfu. Dúfu. Saga. Saga. Dauður. Dauður. Veðurfar. Veðurfar. Byrðast. Byrðast. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Tákna. Tákna. Leikskóli. Leikskóli. Vanrækslu. Vanrækslu. Fljóta. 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 Vélmenni. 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 Neðanjörðarlest. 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 Fjórðungur. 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 Gæði. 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 Dauða. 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 Snúningur. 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 Rétt. Rétt.
Rétt. Rétt. Bros. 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 Skafa. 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 Fljóta. Fljóta. Vélmenni. Vélmenni. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Fjórðungur. Fjórðungur. Gæði. Gæði. Dauða. Dauða. Snúningur. Snúningur. Rétt. Rétt. Bros. Bros. Skafa. Skafa. Tóbak. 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 Aðskilnaður. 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 Verkefni. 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 Sigla. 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 Láta. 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 Blör. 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 Hált. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Fæðing. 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 Kynlíf. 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 Tóbak. Tóbak. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Verkefni.
Verkefni. Sigla. Sigla. Láta. Láta. Blör. Blör. Hált. Hált. Skipta um. Skipta um. Fæðing. Fæðing. Kynlíf. Kynlíf. Hjálm. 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 Fylla. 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 Villa. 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 Svepla. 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 Apa. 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 Þekki. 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 Röð. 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 Tilraun. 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 Svara. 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 Umhverfi. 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 Hjálm. Hjálm. Fylla. Fylla. Villa. Villa. Svepla. Svepla. Apa. Apa. Þekki. Þekki. Röð. Röð. Tilraun. Tilraun. Svara. Svara. Umhverfi. Umhverfi.
Kunn. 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 Stormur. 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 Upp. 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 Setja. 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 Leiðangur. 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 Passa. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Þörf. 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 Byssu. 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 Geimskip. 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 Kunn. Kunn. Stormur. Stormur. Upp. Upp. Setja. Setja. Leiðangur. Leiðangur. Passa. Passa. Benda á. Benda á. Þörf. Þörf. Byssu. Byssu. Geimskip. Geimskip. Stofnunarinnar. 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 Kveiti. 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 Borð. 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 Punt. Punt. Punt.
Pund. Skór. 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 Hlusta. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Líka. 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 Vitlaus. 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 Hefðbundin. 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 Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Hveiti. Hveiti. Borð. Borð. Pund. Pund. Skór. Skór. Hlusta. Hlusta. Vísa til. Vísa til. Líka. Líka. Vitlaus. Vitlaus. Hefðbundin. Hefðbundin. Tá. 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 Afrita. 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 Hár. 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 Sorp. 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 Miskilja. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Við. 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 Stökk. Stökk.
Stökk. Stökk. Stuðningur. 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 Hellir. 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 Tá. Tá. Afrita. Afrita. Hár. Hár. Sorp. Sorp. Miskilja. Miskilja. Ruggla saman. Ruggla saman. Við. Við. Stökk. Stökk. Stuðningur. Stuðningur. Hellir. Hellir. Gjöf. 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 Skell. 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 Keppninni. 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 Neta. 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 Efst. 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 Vettvangur. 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 Fótur. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Hanski. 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 Gjöf. Gjöf. Skell. Skell. Keppninni.
Keppninni. Neta. Neta. Efst. Efst. Vettvangur. Vettvangur. Fótur. Fótur. Einbeita sér. Einbeita sér. Hanski. Hanski. Baka. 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 Vaskur. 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 Hætt. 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 Lúa. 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 Óþolinn. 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 Smella. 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 Kvittun. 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 Bank. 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 Bjóða. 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 Stolt. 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 Baka. Baka. Vaskur. Vaskur. Hætt. Hætt. Lúa. Lúa. Óþolinn. Óþolinn. Smella. Smella. Kvittun. Kvittun. Bank. Bank. Bjóða. Bjóða. Stolt. Stolt.
Östur. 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 Vilt. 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 Undra. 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 Klefi. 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 Blautur. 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 Kvarta. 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 Gras. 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 Vinna. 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 Renna. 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 Stimpill. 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 Austur. Austur. Vilt. Vilt. Undra. Undra. Klefi. Klefi. Blautur. Blautur. Kvarta. Kvarta. Gras. Gras. Vinna. Vinna. Renna. Renna. Stimpill. Stimpill. Loka. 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 Rulla. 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 Sitja. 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 Hæll. Hæll.
Hæll. Kostingar. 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 Öskra. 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 Járn. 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 Syngja. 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 Ferðamaður. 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 Aðskilja. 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 Loka. Loka. Rúlla. Rúlla. Sitja. Sitja. Hæll. Hæll. Kostingar. Kostingar. Öskra. Öskra. Járn. Járn. Syngja. Syngja. Ferðamaður. Ferðamaður. Aðskilja. Aðskilja. Pakki. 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 Vel. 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 Bók. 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 Saman. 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 Skína. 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 Skilaboð. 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 Blása. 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 Skoðun. Skoðun.
Skoðun. Skoðun. Hljómtæki. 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 Glaða. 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 Pakki. Pakki. Vel. Vel. Bók. Bók. Saman. Saman. Skína. Skína. Skilaboð. Skilaboð. Blása. Blása. Skoðun. Skoðun. Hljómtæki. Hljómtæki. Glaða. Glaða. Myndavél. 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 Ósammála. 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 Reikistjarna. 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 Ævintýri. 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 Tengingi. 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 Guðrækni. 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 Skáldsaga. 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 Sammála. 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 Heimsálfu. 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 Klukkustund. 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 Myndavél. Myndavél. Ósammála. Ósammála. Reikistjarna.
Reikistjarna. Ævintýri. Ævintýri. Tengingi. Tengingi. Guðrætni. Guðrætni. Skáldsaga. Skáldsaga. Sammála. Sammála. Heimsálfu. Heimsálfu. Klukkustund. Klukkustund. Greiði. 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 Sýnishorn. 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 Máttur. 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 Bjarga. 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 Sprengja. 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 Þjórfé. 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 Nú. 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 Möir. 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 Skólastjóri. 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 Og. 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 Greiði. Greiði. Sýnishorn. Sýnishorn. Máttur. Máttur. Bjarga. Bjarga. Sprengja. Sprengja. Þjórfé. Þjórfé. Nú. Nú. Möir. Möir. Skólastjóri. Skólastjóri. Og. Og.
Læsa. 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 Trúverðug. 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 Þumalfingur. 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 Fyrirfram. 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 Eia. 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 Aðstoð. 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 Kanna. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Setning. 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 Steik. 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 Læsa. Læsa. Trúverðug. Trúverðug. Þumalfingur. Þumalfingur. Fyrirfram. Fyrirfram. Eia. Eia. Aðstoð. Aðstoð. Kanna. Kanna. Koma á fót. Koma á fót. Setning. Setning. Steik. Steik. Alvöru. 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 Þétt. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Mannfjöldi. Mannfjöldi. Mannfjöldi.
Mannfjöldi. Handrit. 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 Antvarpa. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Neðst. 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 Hjól. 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 Au. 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 Alvöru. Alvöru. Þétt. Þétt. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Handrit. Handrit. Andvarpa. Andvarpa. Aftur á bak. Aftur á bak. Neðst. Neðst. Hjól. Hjól. Á. Á. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Heilla. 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 Hringja. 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 Lítið. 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 Rólegur. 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 Regla. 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 Hönnun. Hönnun.
Hönnun. Hönnun. Kurtes. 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 Emerald. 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 Í alvöru. Í alvöru. Heilla. Heilla. Hringja. Hringja. Lítið. Lítið. Rólegur. Rólegur. Regla. Regla. Hönnun. Hönnun. Kurteis. Kurteis. Emerald. Emerald. Útlínur. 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 Mengun. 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 Standa. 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 Skrýmsli. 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 Vopn. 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 Gildi. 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 Sjá. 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 Fyrirvara. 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 Skipa. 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 Fyndið. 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 Útlínur. Útlínur. Mengun. Mengun. Standa.
Standa. Skrýmsli. Skrýmsli. Vopn. Vopn. Gildi. Gildi. Sjá. Sjá. Fyrirvara. Fyrirvara. Skipa. Skipa. Fyndið. Fyndið. Tegund. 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 Ríkisborgari. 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 Jarða. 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 Undirrita. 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 Fyrirkomulag. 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 Verkfræði. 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 Ský. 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 Húð. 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 Dós. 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 Skjár. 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 Tegund. Tegund. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Jarða. Jarða. Undirrita. Undirrita. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Verkfræði. Verkfræði. Ský. Ský. Húð. Húð. Dós. Dós. Skjár. Skjár.
Kvolpur. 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 Gróft. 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 Málmur. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Deyð. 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 Varlega. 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 Klón. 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 Frá. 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 Eiginmaður. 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 Hvolpur. Hvolpur. Gróft. Gróft. Málmur. Málmur. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Minna á. Minna á. Deyð. Deyð. Varlega. Varlega. Klón. Klón. Frá. Frá. Eiginmaður. Eiginmaður. Passavanti. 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 Sendingu. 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 Eiturlif. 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 Samvinnu. Samvinnu. Samvinnu.
Samvinnu. Úlfur. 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 Ljón. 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 Von. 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 Kenna. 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 Svo. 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 Innbyggður. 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 Passavandi. Passavandi. Sendingu. Sendingu. Eiturlif. Eiturlif. Samvinnu. Samvinnu. Úlfur. Úlfur. Ljón. Ljón. Von. Von. Kenna. Kenna. Svo. Svo. Innbyggður. Innbyggður. Framtíð. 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 Sulta. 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 Fangelsi. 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 Skelvilegt. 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 Yfirborð. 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 Opinber. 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 Álfur. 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 Heimurinn. Heimurinn.
Heimurinn. Heimurinn. Viðskiptavinur. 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 Skóla. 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 Framtíð. Framtíð. Sulta. Sulta. Fangelsi. Fangelsi. Skelfilegt. Skelfilegt. Yfirborð. Yfirborð. Opinber. Opinber. Álfur. Álfur. Heimurinn. Heimurinn. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Skóla. Skóla. Sönnun. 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 Kafbátur. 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 Íbúa. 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 Alþingi. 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 Skartgripir. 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 Villtur. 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 Lykt. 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 Sap. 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 Misnotkun. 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 Einstakt. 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 Sönnun. Sönnun. Kafbátur. Kafbátur. Íbúa.
Íbúa. Alþingi. Alþingi. Skartgripir. Skartgripir. Villtur. Villtur. Lykt. Lykt. Sapp. Sapp. Mistnotkun. Mistnotkun. Einstakt. Einstakt. Viðskipti. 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 Samstarfsaðili. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Bifreið. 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 Hvorki. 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 Minnstur. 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 Klukka. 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 Gler. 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 Umrita. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Viðskipti. Viðskipti. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Annað hvort. Annað hvort. Bifreið. Bifreið. Hvorki. Hvorki. Minnstur. Minnstur. Klukka. Klukka. Gler. Gler. Umrita. Umrita. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri.
Einkennandi. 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 Skynsamlegt. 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 Öðruvísi. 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 Hlutverki. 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 Vellinum. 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 Súrefni. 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 Þjást. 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 Ár. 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 Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Einkennandi. Einkennandi. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Öðruvísi. Öðruvísi. Hlutverki. Hlutverki. Vellinum. Vellinum. Súrefni. Súrefni. Þjást. Þjást. Ár. Ár. Dýr. Dýr. Safna saman. Safna saman. Háskóli. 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 Frammistaða. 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 Vinnustofa. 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 Upphrópunar. Upphrópunar. Upphrópunar.
Upphrópunar. Alþjóðlegt. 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 Gestgjafi. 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 Krukku. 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 Snara. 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 Alveg. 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 Útsending. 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 Háskóli. Háskóli. Frammistaða. Frammistaða. Vinnustofa. Vinnustofa. Upphrópunar. Upphrópunar. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Gestgjafi. Gestgjafi. Krukku. Krukku. Snara. Snara. Alveg. Alveg. Útsending. Útsending.